Hold'em telah muncul. Ia adalah seorang manusia pemakan buah iblis Zoan Smile Singa dan menjabat sebagai headliner. Jika kita melihat penampilannya, kekuatan buah iblis Zoan-nya sangatlah aneh, di mana ada seekor singa hidup yang berada di perutnya dan dia memiliki pemikirannya sendiri. Ketika singa tersebut memukul Kintama milik Hold'em, bukan hanya Hold'em yang tersiksa, namun juga singa itu. Walau konyol, namun Hold'em pasti sangatlah kuat karena dia seorang headliner. Sebenarnya, apakah kekuatan Hold'em ini, dan apa pula potensi kekuatan dari buah iblisnya? Sebelum masuk ke pembahasan, ada baiknya teman-teman untuk subscribe channel ini terlebih dahulu agar teman-teman tidak ketinggalan untuk video-video lainnya dari channel Mania OP kita ini. Dan jika tidak merepotkan, mohon dibantu share video ini agar lebih banyak teman lagi yang bisa menikmati prediksi dan analisa-analisa dari channel Mania OP. Memiliki kelemahan dan sangat berbeda dari buah aslinya. Namun meski berbeda, buah Smile ini tetap memberikan kekuatan yang kuat bagi penggunanya. Terbukti dengan kekuatan tanduk Sipseed yang sangat keras dan kuat, bahkan itu diakui oleh Brook. Namun bagaimana dengan Hold'em yang memiliki kepala singa di perutnya? Pada buah iblis Zoan yang asli, penggunanya dapat berubah ke dalam 3 mode bentuk, yaitu mode wujud asli, mode setengah Zoan, atau mode Zoan sepenuhnya. Hal ini tampak jelas pada Lucci dan Kaku, namun tidak pada Chopper. Chopper memiliki perubahan bentuk yang lebih banyak dari itu dikarenakan ia memiliki Rumble Ball. Pada Zoan Smile, sepertinya perubahan bentuk fisik ini hanya menjadi 2 mode, yaitu mode wujud asli dan setengah Zoan. Menurut kami, kepala singa Hold'em tidak memberikan kekuatan apa-apa, dikarenakan itu adalah mode wujud aslinya akibat memakan buah iblis Smile. Dalam mode pertama ini, menurut kami Hold'em tetaplah petarung yang kuat. Sepertinya dia memiliki semacam keahlian tempur khusus seperti Rangkyaku dari Marin, Elektro dari Zou, dan teknik Samurai dari Wano. Namun untuk Hold'em, kemampuan khusus tersebut belum diperlihatkan, dan kita akan mengetahuinya di chapter terbaru minggu depan. Selain kemampuan tempur khusus yang kami jelaskan tadi, prediksi kami mode wujud kedua Hold'em ini adalah puncak kekuatannya. Berbeda dengan anak buahnya yang hanya bisa berubah setengah Zoan, dan hanya di bagian tertentu saja, Hold'em bisa berubah wujud menjadi full Zoan. Namun full Zoan yang kami maksud di sini bukanlah seperti pada Lucci, Kaku, ataupun Sengoku, melainkan seperti wujud Pekoms. Dalam wujud full Zoan Smile ini, kekuatan tempur Hold'em bisa dipastikan meningkat sebesar 5 hingga 10 kali lipat dari sebelumnya. Sekian dulu prediksi dan analisis kami kali ini. Jika teman-teman suka dengan review, prediksi, dan analisis dari kami, silakan klik like dan subscribe channel ini agar teman-teman tidak ketinggalan dengan video-video kami yang lainnya. Jika teman-teman punya pendapat sendiri terhadap video ini atau ingin kami membahas hal yang teman-teman inginkan, silakan tulis itu semua pada kolom komentar ya guys. Oke, see you guys. Kanpai!